Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga ti surat, ti pakasalitaan ni Mila nga napauloan, agkarebal, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanagra namanen dagiti napinget nga karibal nga agar-arem kaniya. Kasla ka di naibasam idi manong nemi nga kasinsin nga karibal, malagip mo. Nagsarunong kami nga namamok da Nestor kini Erning, bayat nga agpapayak kas maysa nga serbidura iti maysa nga karinderya ti ili nga bangged, iti abra taga-braak manong. When agpadpada nga agpaspasada ti tricycle dikiti dua. Agpadpada damat nga nangarem kaniyak. Nga jak idi masinunoo manong nemi no asinut aklunek kadakwada. Takas lagpadpada dati timbang iti pusok. Kadi ka nakunak itay, nagdanon damanin manong. Imuno na ni Erning, ket kabayatan nga ada ni Erning, Mila, aklo na nakuhan, nabayagin nga, agdadato na kang ka. Nagsan na ayak manong ket sinong batak. Diyak pa amot ibagak Erning. Matiktikawak eh. Ket diyak kayat tagbidot numabalin. Ada ka ti sa baling nga agar-aram kang ka, mariksid kanya. Saan lang adda? No dikat adu kayo, Erning. Ngayon, duwa kay laing di napingit eh. Nagsardingan di duma. Duwa kami? Kada asino kada kami? No duwa kami, asino kada kami? Tiyak nunem. Tiyak pa mo eh. No kasta, duwa kami ti pagpilpilyam. Amumok ka di? Tsaka muna kamamu kayo. Agpatpada kayo nga tricycle driver. Sino? Saan ka pa kami nga nagrana eh? Yung baka nagrana ka ita. Ang gabi nagrana. Gano'n rin no, iti karinderi nga pagpapayag. Tsaka pa napuutang nga nagrana kayo eh. Umay ka di man ita? Oh, speaking of the devil, ada nagsarding nga motorsiklo eh. Dajayan, malasinggot ungor na eh. Ungor ti tricycle ni sino? Nestor. Nasad ka number na. Joke man yun. Isuday ta. Urayak nga Rodmila. Kahit ko mamam mo, dito na pingit akaribal ko. Manong nemi, idi tamakitan ni Erning ti karibal na kunana. Ni Nestor? Ni Manong Nestor? Manong nemi, gabot kayat ni Erning nga pastor kay kon, tati ko agawid din ta, sumumblat ni Nestor. Pastor kem, kunana. Siyempre, adadan nga duwa iti uneg. May isa nga babae, iti duwa nga lalaki. Manong Nestor. Ni Mila ti bagbagam nga araramem, Erning. Wen, ti babae nga patpatig ko na unay manong. Iba't patug ko man. Agora kayo.
Agkabin na kayo. Agkabsat kami. Alakaw! Iwan na. Huwag kaya man yung magpada kay Tabilyedo, Diyos ko. No, hindi kat agkasinsin, first cousin degree, na kayo agkabsat ita. Apa, aday di agkasinsin, nga nagkaribal. Haanti na sa baling istorya, ti kunak, nangig ko, ag-first cousin degree da. Ita kat agkabsat kayo mismo. Ito itatirikat na, diyan ka mong agkabsat kayo eh. Erning, Nestor, adadaman itan nga matikaw ti panunot ken riknak. Manong name ni Nestor tinagtimet ket ni Nestor tinagtimek ket kunana. Erning ti may sarantak ket ti mangsapol ken ka. Hindi ka makontak ti cellphone mo eh. Agawid ken. Ada ka no napatig ni baka ken ganinanang. Ikabote mo na ako nga nagawi, imay. Kinakarotin, Mila. Sige, Herning. Ingat ti pa nag-drive mo. Sige, manang. Inakon. Sige. Nagtaros ka di balay, ha? Kabuta na patigin paganinanang keng ka. Sanggang kung duwag dagas ka nagdi barkadam, Herning. Ororayin na ka ni nanang. Yung pakamakam ni Nestor, mano. Siyempre, pinalo up ni Nestor, manon na ti panagayat na kaniyak, ngam kunak kini Erning at matikawak. An adamaitan nga matikawak. Kabuta, kapsat kayo pa'y. Diyos ko, inikandak ti problema na kayo nga kapsat. Saan da kumaga natin? Ikandak ko man tinawatiwat nga kuntahoy nga panunod. Kinunak manon na aging ka nga nagpakada ni Nestor, ket nagawid mo ito. Sa anak pa lang si Mrak iti silad, manong naming ket inisat ganak ni nanang. Hindi ka maturugin. Nang, di masapa ka nga sumrek, itong bigat, trabaho. Ha, Mila? Ay, jak tuman lang makaturog na dagos nanang eh. Gapo ka di ka nakitya nga kapsat, nga napigat nga kararim ken ka, di kita karibal nga kapsat. Nanranakit din nga kapsat na nanang. Kaya, anya ko ba't pagdiferensyaan iti ang kapsat? Ken saan nga kapsat nga karabal, laman. Nanang, nasiyat ka di tagkapsat da. Tagbalin nga man nakaawat, jemay sa kadakwada. Ipagpagapuda nga kapsat da. Kasta nga tananang. Saan nga nga delikado? Saan ata ang kapsat da nga ron? Ang kapsat da iso kang ron nga kinaawatan. Nga madungamin da kita adadda nga agapa. Ana, adungamin da kita adadda nga agaapa nga agpipinatay nga agkakapsat. Gabo iti daga nga tawidan da. Ket saan ka ba't nga daga? Agpisot ako naman no tinawidan ti daga agpipinatay da kita agkakapsat. Ngem saan ka ba't nga daga? Hapay nga iyarag mo iti bagay iti matawid nga daga. Nanang, nilipatan nyo ka din. No kasano ti kinapateg ti tawid adaga, napatpateg nga amang tagbaling nga asawa, nanang. Sa bagay, isuda ka ti problema, o nanang. Ti amo kidikit, jak ag problema ikinayat. Anana, ti amo kidikit sa anak ag problema gapo kinayat kunak nang. Ngim, parikot nga talaga ti amin. Sino nga minti patpateg mo? No isunod ti patpateg mo, di iso taklunem. Kasalangan ro tagpadpada at timbang nanang eh. Ana, agpadpada at timbang. Kaya't ko ida nga doa. Ang dalat ka, nga madalat ta na dagdagsan ka nakwada, anak. Handa kang padpada. At damat latamas, ipatpateg mo ka nakwada. Iso nga agtalang ka ag desisyon ha? Agtanang ka. Tada ito yapasit tibiyag timay sa akarigatan pagdesisyonan. Ti agpili, ti lalaki, nga pakidan na itig na nayon. Iso nga agtanang ka agpili, kaya nagdesisyon, Mila.
Manong nami kalpasan ti dua alawas. Nagdesisyon ako. Masapo lang may salaing kadakwada manong. Asin no, patangan nyo man asin no. Agkabsat da, inauna ni Nestor, inaudi ni Erning. Amo yun na sino pinili? Diyan inauna. Ni Nestor. Yes! Hanggang anak Mila. Kahit saan kantong magbabawi. Tasyak tinapilim. Asa angkit nga ni kabsat ko. Ni ading ko. Nestor. Mila. Sabi ko ma, tasana ka nagbidot ng peso. Sabi ko mga nagbidot ka. Ang mga dumteng to di gundaway nga ibagak to nga saan ko mga sika. No dikat ni Erning. Agkariak manin kayong Camila. Saan kan to nga baybayan. Kad ad-ad naman itan nga nagagagatak ng trabaho. Agpasada kad iraping ko ti negosyo. Ket nayunak ti ornong ko. Anya ti ornongan. Para ti panagasawa ta. Nunas kad nga ang grande akasar. Ket mapasamak. Nestor, saan ko asap-sapulin ti grande akasar. Simple lang ti kahit ko. Tinasken. Ket adda pa kagitaan nga sikakin siya ket agasawa. Anya kami tirapahap mo, Mila? Arapahap? Hapay, ano tarapahap mo ko na? Tapagbasaan na ka di? Ano? Pagbasaan na? Narapahap ko nga pagbarinan? Naladawin. Kabay lang ka nga ta. Kabay lang ta nga tamat di mga ipasdak iti bukod ta nga karinderya. Di ba trabaho kat karinderya atut amumon. Among payanti ko agluto. Kabilan ta nga tamat ti mga ipasdak ti bukod ta nga karinderya. Nestor, kinapudno na kit data ti plano ke. O sige, data nga ti yornongan ta. Mila mahal. Kahit no adanton ornong ta nga makaanay, agasawa tanton. Sa tanton magipasdeken, iti bukod ta nga karinderya, wano negosyo. Tinungpal ni Nestor ti Karina ken titulag mi manong nemi. Nulabsak ti agsao ket duble ti panagtrabaho na. Kaya't nalangad na maorno nga sapulan mi ngagkasar ken agnegosyo. Wen, inindutan ni Erning manong nemi ket saan kon nga nakitkita sibud idi pinaay ko. Aging ganadamag ko ngagtrab-trabahon idjay Taiwan. Manong ni Erning ket nagpa-Taiwan. Masansan mit idin nga dan mapasamak mi ken Nestor manong nemi. Wen, iguro ka ako nak. Tadarigit ikundaway manong nemi nga mapanggamag paspasyal sa kamapan iti hotel. Hanggang ba yung nag-asawa kay ni Nestor manong nemi ngim nepa ay kon ti kinabirhen ko ken kuana. Idi maramana kundi kiti na irut nga arakop na ken nabarang agek na idi mapandasa kun manong nemi ti makilab making masansan metten manong tanagmayat met gayam ngagpayso no agtipon ti bara ken bara ayat ken ayat sumngaw dagiti asuk ken arengeng maitayok-tayok ka iti ragsak. Takunada manong nemi nga kasla saan ka mabannong ano mabalin gat alamanen manen nga manen. Ngem saan nga natungpal ni Nestor tinagtulagan mi manong. Ta iti may sa nga aldaw anapang kami manen iti Vigan City kalpasan nga pinagustuhan mi manen tirik nami. Agal-al-al kang pala edi. Talip-lipas mi manong. Adata manen dito eh. Unag ti kwarto ti may sa hotel iti Vigan. Prambangged to Vigan. Nestor. Abay, alamanin, nakinanatapay. Mahal,
adan na urnong ko para iti kasarta, ken para iti negosyo ta. Ngayon basit palaing. Kahit ko nga, tutur ka palaing, tayo naknayunan ti urnong ko. Inak nayunan, ti urnong ko, kunat. Anya na kahit mo masawan. Agur ka. Inak pala ti siyar. Siyar? Kasbuhok eh. Tituloy ko ito dialogue ko, madam duma. Binagustuak nga rod manong. Apan iti siya. Ay kaya manong naming hindi agsublitihan ko. Inarakop nakmanin. Itripleta. Ituloy mo diyo kahit mong ibaga. Ano diyo kahit mong ibaga nga. Ituloy ko nga nayunan ti urnong mo. Kasano? Kita, no, ituloy ko nga urnungan, ituloy ko nga ti agurnong, tapno man nayunan ti urnong ko, itantan ta pa lang ti kasar. Itantan ta ti kasar. Ta, nayunan pa lang ti urnong mo. Kasano kan, sa din no? Mapangkudan na ni Erning sa Taiwan. Ano ya? Agabrod ka man? At atiwan na kong kapsat ko eh. Ano dumat kwarta ng siyak. At na pag-isar ka ni Erning kanyak, ije Taiwan, kinapudno na kat isotiya. Ko ha, nangusarak ka rin mga nunong ko. Tiya pa nang ipagnak ka rin ka sa pulak. Kad naka-schedule ng team, panagtayap ko. Sambungin po ito ka nagdata. Binigla na? Tamo ka. Saan ka ko mga makmaklaan, Mila? Sino saan nga maklaat? Jack pulos namnawain nga ramidim ti kasto Nestor. Papanam, Mila. Papanam. Mila, umay subli ka. Ito rin tagsalita. Hoy, Mila. Naglagay ba? Hanggang pa'y nakabante. Ha? Nagsubli ko rin ni Mila manong muna kit nakasukaten. Rumor ko man iti hotel. Pakawanan na. No makabasulak man Mila. Panangiliman ko kayong ka. Tagtag-uraik nga dumteng ti aldaw. Napagtulagan tan ti kaldawan ti kasarta. Ngim sa bali man ti mamuak kay ka. Imbas ko mga ibagam nga. O may kamtun mga asawa. Ngim saan? Ibagam nga pumanaw ka o mandayo ka. Mapagsadya na iwan. Ngim paramit lang ti pagsayatan ka. Ngim maon dito ti plano ta Nestor. Idag plano ta. Ti plinano ta panagurnong, panagkasar ken panagkarinderya. Awan tin bagam nga abroad. Dadangar ta ko na, kumapalak ni Erning. Gabot na dakdak kailan ti kwarta na ngim siyak. Gabot adda dya abroad nga ron. Kano hapay saan ko na ibaga ken ka. Gabot ta kahit ka kumangarod ng masurpresa. Surpresa? Hapay nga nasken nga, isurpresa am data. Siyempre. At damat gundaway ko nga makapan ni Taiwan nga sa alangan ni Erning ta adda itjay. Nga iso ti adun ti ornong nakas na kunak ng katay. Kasano ko mat iasenso ti biyag no kasano ti asenso ti biyag na masapul nga umasenso akmet Mila. Umapalak keng kuana eh. Saan ka mawatan, Nestor? Imbes ko mga kasar ti bagam ngim panhawan nakmet. Mahalag subliak to. When? Binunan to nga patuludan ka. Ket agurnong ka. Agurnong akmet. Ket nung gawid ka. Hana? Ket nung igawid ka ko na. Lading itek Mila. Yamadun ti gastos ko. Ken sayang. Masayangan ka iti gastos mo? Ken di gundaway mo nga makabad sa Taiwan? Ket siyak nga rod. Di ka masayangan kanya? Mila. Kaslada kahit mo sa una. Saan ko mo maikari? Ti panaguray ko keng ka, Nestor. Nagurayak idin. Agurayak ka di manen?
Ngem please, maawatan na kumamila. Ngem sa bagay, awan ti maksayking ka. Ngem siyak na ron. Ta siyak ti babae. So nga niya na itong inaramin mo, Nestor. Lukas to ban la kumati plano nga umadayo ka. Napimas la kumano saan ko pa nga ininted di bagi keng ka. Mila pa nga asim ta maawatan na kuma. Sa mga kisayan ti ayat mo. Ken panagtalak mo kanyak. Nestor, ado di kiti posible mapasamak iti basakbayan. Ano tikit mo sawin? Ado di kiti eksisina. Gapot ti abroad-abroad. Agpakada ti lalaki, nga mawa nag-abroad, saan to nga makauray ti babae. Kastamit ti lalaki, nga sa pagarikan. Depende na siya umadayo. Sige. Taori gawid ka. Saan ka ba nagpaigawid? Dagunakon. Ado di kiti posible mapasamak. Kabuta. Posible nito makasarak ka ti sa bali iti lugar kang papanam. Nga mamati ka kumakanyak, Mila. Sikat to lang ti babae ti biyag ko. Sikat to lang ti patpatag ko. Mamati ka kuma. Awanan ti adupay nga diskusyon manong nemi. Talaga nga natuloy ni Nestor. Iti airport manong nemi inakon ko na. Inarakop ko. Ti lalaking ipatpatek ko manong nemi. Nestor. Mila. Saan kan kang sangin nakasta, Mila? Aldaw ken rabi nga tawagan ka. May ag-video call ta. When? Agkananad ka. Agnanayong nalaglagi pa yung nadaak dito nga gururay kang ka. Ururahin ka, Nestor. Sige. Kadagsubliak to. Agsubliak to, Mila. Ikarig. Di makadakis manong napatsanak anong name ni Nestor. Napatsanak ni Nestor na lang. Anak ko lang. Ano papaspasama ka? Mila. Nanang, doon nga bulang ang tsak na datingan. Anya! Amo ka din ni Nestor dito eh. Sampay nang, kani pakamom. Ipakamom Masapol nga maamon na nga dagos no saan to nga mabigbigla. Dita nga minti matikata kayo. Taaramidan yun oran ng awang pait kasar. Ay po. Nagito kiti babae ta. Da kami idi kinitatang mo. Ang awang pay napasama gini. Ngam nagkasar ka mo imuna sakbay nga kwa. Ngam da kayo nga tao itan. Dapat di kita ububing o nang agsikogan. Diyos ko aya. Ay po. Teko na ako nga di kayo tumat ngamin makatututor. Naragsakan manong name ni Nestor. Iti maamuan na nga masikugak. Kat manipod mo din. Binulanan nga kipatpatulod iti para kano kada kami nga gina. Nangaro na langaro din iti tepas ngay kon ni Dandan nga anak mi. Ngem talumetlaeng nga tawen ni Dandan. Di metlag agbakasyonen ni Nestor manong. Aginggang iti may sangal daw kat at iti mawag kaniyak manong. Hello? Sindetoy? Siyak ni Hilda. Tilibin partner ita ni Nestor dito Taiwan. Hana? Pakiulit? Nag-stammer ka? Tiko nak, siyak ni Hilda. Ti live-in partner ita ni Nestor dito Taiwan. Anya ta ko na? Di mo nawatan? Siyak ti live-in partner ni Nestor dito Taiwan. Awata mon? Saan nga po no? Nako mga saan nga po no? Ngimiso ti po no? Timawag ak tapno saan ka namang namnama pa ni Nestor. Kinawanin ti maipatulod na keng ka. Makamu ka ni ti biyagyo nga gina. Hawan ti karbe nga mga magkakanyak ti kasta. Sino ka kuma? Siya karoon ni Hilda. Nga live-in partner ni Nestor dito sa Taiwan. Ni kuma Nestor ti mga baga amis mo keng ka. Nga maawan ti time na.
busy ni Nestor trabaho na. Hayop kayo. Nagpadpada kayo no kasta. Hayop kayo. Sa nga bali, Mila, agawi din ni Erning. Ang mga no, sa nga bigat, kadadanton dita. Awan ti bibiyang ko kingkwana. Ni Nestor ti ka sa pulak, ti ama ti ako. Ay, te ko nakngaroded, Mila, ti ka makawawat, aya. Saan ka namang namnamak yung kwana? Lipate mo. Hayop kayo. Awan, ti amo kabasol ko, tapdo aramitin yung kanyak ti kastoy. Amok lang uma. Siyempre, naamuan ni Nanang ti amin manong nemi. Sinagabak ti kasta nga inaramid ni Nestor. Aging iti may sa nga nabii manong nemi. Mila anak, Nanang, ada ni Erning. Amok nang nakita ka dimteng. Nairahamot nga da kami kinidandan nga anak mo dito sango. Kat ti amo ni dandan, kat iso ti amana. Adimtengen ti amana. Nakitak na nang. Nakitam di. Panaginarakop da Erning kinidandan. Kita kamaragsakan una ita ni dandan. Ngamitay maamuan na nga kapsat ti amana ti dimteng. Kat syempre, naglitay manin. Amok nang. Kapag hindi pa ilang gumagawawa ti anak ko. Tadi amunan tagso sa pulan ng ti amana. Bagak andat si Taiwan, nagbidbidyo call damit. Ti amunan ka nagawid din ti amana. Ngam kastamat ti tinapasamak. Magagaran unay ti anak ko nga dumting ti amana. Iso nga. Iso nga niya. Kasi nagpapahaos ng makakita ti pagarupan ng amana. Yung narigad na mapasama ka dumteng pa ti amana nanang. At dan sa baling ang babae ti biyag ni Nestor. Sana kami nakayatpay. Ito ti plano anak. Ito ti kunak kang kaidi ka. Di mo nga min tinagpili. Amo ka orda ka sa mapasamak. Ay. Nanakor ito ti plano. Kananya nga ito ti plano ni Erning. Tsaka mo na nang, no hindi kat matiktikaw ti puso. Kat adadaman ita na. Nagbidutak na nang, kat numabalin. Tsak kayat ti adadamanin nga bidut. Lain-lain ka karot sangwanan. Nagsalita kayo kinerding. Mila, kagurgurak na jakapsat ko. Imbilang ko ini nga inagaw na kakanyak. Itakit inulit na. Ano itakit mo sa Erning? Imuno na ka nakamamukeng ka. Nakirabalain ni Manong Nestor. Supet inaklon mo. Arig na inagaw na kakanyak. Inulit na. Ano itakit mo sa Inago na kanyak ni Hilda. Anya? Da kami kini Hilda ti dating aglibin. Nga midikit din ta dimteng ni Manong Nestor iti Taiwan, inagaw na kit din ni Hilda. Agagaw gayam ni Nestor. Kaawatan, nga saan nga nagtalinayad ti panagayat. Pakiulit. Take two. Kas nagayam, kaawatan nga saan nga nagtalinayad ti panagayat. Panagayat mo kanyak. Tama. Kahit nagasawan, saan nga nagtalinayad ti panagayat mo kanyak, Erning, kalbasan nga pinaay ka, ket ni Manong mo tinaklon ko. Nagayat ka ti sabali. Mila, naulila ti pusok idi, adda akon sa Taiwan. Iso nga ididimteng ni Hilda ti bihag ko, inayat ko. Nga mitata inagaw ni Manong Nestor ni Hilda. Si ka man ang tipatpatek ko. Ayitan ka, Mila.
Nagpapada kay gaya mga saan mapagtalkan. Nga Mila, mamati ka kuma. Iba't patid ka. Kat nakasagana ka mangikasarking ka. Nakasagana ka ang baling nga ama ni Dandan. Nga ibilang ko nga siyak tinagtaudan na. Pumano ka ni Ring. Kat saan ka ito nang susublipay. Tila babawi ka nang ipatig ka na kayo nga kapsat. Saan kay gayam nga mapagtalkan. Anak ko man tipaki naigan na no nagayat idi ni earning sa Taiwan. Tikayat mo kung mga sawen. No talaga napud no panagayat na king ka hang kumanagayat sa balik as jay. Isot nam na maay kumanang na. Lakit di mo mabalaw ni Erning. At kasapulan naman. Deta ka dito desisyon mo anak. Wanang. Amangan met no. Bidot man hindi nga desisyon mo. Adada nga bidutak no awatek de jeng Erning, nanang. Dumakdak kilaki dito problema. Isong itultuloy ko laing ti kunada nga aganak kabalasang. Itultuloy ko. Ti panagbalin nga bastardo ni Dandan. Ay, mabalin na kumana. Kat saan? Tano saan nga ni Erning? Ugawre ka karigit lalaki nga sa baling agarip ka. No, dadat desisyon mo, husto para kanya. Tanupilyam itan ni Erning ang mga nuad-adda nga agsagapa kan tulaeng. Apa ko nam? Gabutapod noon at kunam. Asaan nga mapagtalkan nga agpadpada na kita kapsat. Diyos ko. Sino nga tayo makaanon to nga tayo nga makasaplo ka nga ron tinapod nung agayat. Umanayin kanyak ni Dandan. Ngayon sagot nga po Diyos kada tananang. Ni Dandan langin itan, ti patgan kada ta, ti anak ko, ti apo ko yun. Ket panagkunak manong nemi ket sa anak kon nga nagbidot, iti desisyon ko. Nga isardeng kon, ti mangayat kadigiti agkabsat. Jak ikas kaso ni Erning, ken ora idikayat ni Nestor, ti agsubli kada kami nga agina, kalpasan nga nagsinan ta kanon kini Hilda. Saan kun nga inawat pa. Ta para kanyak ket talaga nga saan da mapagtalkan, dagiti agkabsat. Dagiti nagkaribal nga agkabsat, ket agpadpada da nga saan nga mapagtalkan. Manong Nemi. Iti agdama agbasbasa itan, iti elementarya ni Dandan. Nga ni Dandan manong, isuti pakalaglagipak, iti napalabas, akas lady kalman laeng. Paset ni Dandan, ti kalman ko, ket isumat iti paset, iti agdama, ken ti masakbayan. Ikak tinaran niya ka masakbayan ti anak ko, ta isuntot pagsanggirak, intundumting ti panawen, nga panagsalog ti salonat ko. Anong nemi, ni Dandan, di mangmangted kada kami tiragsak kin liwliwa, ken ninanang. Ket natungpal, ti planok idi. Nga mangipasdek ti bukod ko akarinteriya, nga iso ita ti pakaringguran mi kininanang. Why? Anya ba't ti makuna, manong nemi? Idi istorya. Alagat sabi ko tadamat na batik nga adal, liwliwakin sa pagsalamingan ti biyag, kalagiri padak nga nagdingig ken nagbuya, tuwing nga rodagyamang nga pagayam mo, Mila. Okay, Mila, no datat desisyon mo, saan kan nga gayat, kalpasan nga nagayat ka, karikiti agkapsat, no mampadadda nga ni Nestor kinayat mo idi, no mampay agpadpada tembang ako nam, taurin ni Erning ti sinong bata midi, baka kasdiyamot lang iso, sumalaso, saan da mapagtalkan, saan nga agtali na ti puso da iti may mesa. Alagit may desisyon mo, natakarinderya yon, sabi ko makaumayag to ita, bangged abra, umaraman ak tumit at luto yung takarinderya yo. Aya, thank you nga rat ka.